Tini Barkathal kamini chini Takhuk bisirai no chung hamya nanya phelai mani Belai kheno khari ma singsa bono nugui sal keduk ma bini Sak-Hamya tongkha bono chung bahai kai kisi sapa no subai laiman abo chung buskango chung agok lainai bono chung ontoto therapy phano khlari nainai khlari hoi bo jodi hamthang hakai to ishor bono asibat khaiman khlainai bini bumungui chung susuri lainai bini nukhung saya sugyang tongjao gaboni bagai chung jotto lukorongno rang tini kobongna musungu chini mo society o chini somajo kwbangma Sak-Hamya no gurui amtirok tongo abotirok no chung subana bagai bisas kai chini bubagra bo borok hamya no hamrinani bagai borok phaime no tumnani bagai borok no gurui no grana bagai bo belai kheno wansukjak o sori hamya tongmani no chung bubagrani khunju bo chung rinai bini family no chung bahai ke chubaiman thinango abo bo chung chinda khainai bon bagai chung chini Barkathal village committee ni chini chairman tai jota adong rok chini tipra mothani oro tangkrak rok chung tinora basalaijak bini nukhung no chung nukha bini sori hamya chung nukha belai kharima singsa boni bagai chung jotto lukorok no kobongna musung nong bisingtui bono chubana bagai bui jottono agogoi phaijabai tung omo haike kwbangma yakong yakmaya nogo chana krui nungna krui nokhuk krui obtirok nobo jeno chung chini somajo truk truk chung jotobai jotono suba khangkai chini society ni chini somaj ni omo hai osok bisuk rok no chung hamri manani kono osubida nglak tamba jotoni no chubachu nango chubachu khaike chung kisisa subamani bisingti pano chung bono chung susto khaimanani hwnei ang khakao.